Assalamualaikum. Batua Mak baru ka tibo, lah batanggang lo malam ko. Iyo, malam maunian ado nan malahian ah. Sia nan malahian ko? Kuciang Mak malahian. Batua, Mak. Ya. Eh, yalah. Nah, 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 karajo lah. Nah, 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 nah. Ka karajo se lansuang ko, bisuak ge alun Mak le dah, mangopi ge alun le ah. Ah, yalah. Ka marokok tu sabatang ko. Ah, malam lah ciek sarawa nan model ko karajo ko. Ah, iyolah, iyolah. Paniang ciek kanakan surang nyo. Kamanakan satiok alahnyo ko. Mamaknyo alun marokok sabatang dari pagi, alun ngopi ge lai dah. Suruah karajo sakali. Tu mamak kamanakan surang nyo. Ciah, meteran ge duit. Cari jalannyo untuak ngopi ko. Ah. Kan, kayu modelnyo kurang kan, ndak bisa Mak karajo model kan ah. Ah, karajo an so emang nan patuik lu, Mak. Caliak ari jam bara Mak tu, Mak baru ka tibo tu, lah kayu lu Mak kandakan. Karajo an so nan ado lu, Mak. Ndak bisa kan, kalau ndak ado kayu, ndak bisa Mak karajo an tu kan. Ah, kan bali se agak duo batang kini lo deh. Serius Mak kan? Ah, kok ndak, ah. Padek ka mamak se lah mambali baa nyo. Indak akan se tapi bali santa, bia Mak, Mak lah tuo model iko, jan diasok jo Mak ga. Ah, jadi, jadi lah, tunggu lah yo. Ah, deh. Ah, yo. Ah, Mak tunggu aja lah lamo nah. Ah, jadi, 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 jadi. Sudah selesai karajo tu ah. Ah, iyo, iyo, iyo. Lah karajo lah Mak, mota yo Mak lah. Iyo, iyo. Alah, tukang lai. Untuang lai mamak awak nan ko pat. Ka urang lain entahlah. Patang ikan nanyo kini harus suruahnyo mambali. Ah, ya lah. Ah, lai ko. Carilah nak. Mamak den lah kalian nah, namonyo. Ngopi ge alun deh dah. Sai lah, balilah kayu tu. Padahal kayu lamo geno deh tu. Ngopi cek lo. Ngopi, ngopi. Rokok ge alun deh dah. Masam deh cotok dah. Tu lamo-lamo sajo baliak. Kiro sakilo kan ngopi lah liak. Deh, deh, deh. Sampurna. Biasonyo Lukman kini sampurna. Kamanakan surang tu indak kamacarian. Kopi ado. Kok. Sok setang. Ah, padiah. Wih, lah tibo se kanak-kanak tadi bali kayu, pantak capek leh. Nampak yo sadang isuk, sadang ngopi kah. Dia lah stek tu ah. Mirang ni kanak-kanak dah. Nampak tu karajo stek kan. Lah jam bara ari ko? Lah jam 10 nak. Ko lah jamnyo ngopi, ngopi sik lu nak. Kama eh. Kan, kan, kan. Lah kan, 10 lah ampek ari kan. Ha, ngopi lah sik lah kan. Lah kan, ambiak kopi lah kan. Ha, lah 10 lah ampek, lah lewat lah 4 minik jam ngopi kan ah. Ah, sabanta ko, Mak, baru tibo tu lah ka mangopi yo. Baa lai kan, tamai amak yo talek tibo ti, pi baa kan dek kuciang malahian lo malam, aku nak bunian nyo tu payah lai kan. Ah, yo lah, bilo karajo awak ka salasai ko, Mak? Ari karajo tu sabanta lai ko, ah. Eh, lah, surang mamak yang model ko yo. Eh, buek kopi kan, padian buek kopi teh kan. Eh, ilang ngantuak mak teh ah. Eh, alah. Eh, rokok ni kan. Eh, rokok satang kan. Oh, jadi banyak-banyak, Mak. Alun babayia ni lapor dari rumah. Ado yang mau dituan nak ka mamak deh kan. Eh, kanakan ni surang ko, nak ka mancarian. Rokok dari kopi padian lah. Alah, karajo talek tu ah. Ngopi kancang yo. Eh, kewajiban mak tu lah mak, apo tu kan, lah mak, anon tadi kan, kan. Ini hak mak tu jam 10 ngopi kan, eh. Ah, yalah, yalah, yalah. Latiah matam ni kan, latiah, latiah, latiah. Padian deh kan? Ah, jadi, Mak. Eh, Mak. Eh, kan? Eh, Mak, kan? Ado Mak iko ka iko, eh, karajo sajak pagi dari ambo tinggaan, pagi iko, eh, baru, ah. Deh, akan kau dari indak bawarna sampai bawarna kini kan. Akan nan ikan, eh, kah? Tadi pon biaso, nah, kini lah warna putiah ikan, kah? Ah, ku ampek tadi, ya, Mak, eh, kah? Ndak muah lai pasuan badan lah tuo-tuo kan. Cibo lah kan bisuak mode amak ko, cibo lah bisuak. Ai, alah, mamak surang nan ka diarokan, eh, model iko jo ah. Caliak kan, dari indak bawarna lah bawarna ikan. Kama caliak tukang model iko ikan iko. Ai, Mak, ai, paruik ka sakik ko, Mak, ah. Ah, dia, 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 dia. Ah, ka lakang sandai yo. Jadi, Kak. Eh. Paruik sakik lah, badan kurang lamak lah. Ari sangampik eh. Rancak eh. Ka minta izin pulang, Pak. Ah, cutai kamanakan ko mah. Rancak eh. Kan ado deh ya. Kan ado deh ya. Eh, batua, Mak, lah basisik, Mak. Batua kan, kan lah jam 5 ari kan. Eh, lembur Mak tu tambah gaji kan, ya. Alah, nak model tu bana ko kamanakan ko, Mak. Alah, biah nah ari Mak saketek, rumah ko tak kanakan juo nyo. Ndak, bini nyo sa ado paralu lo rumah, ha. Anak kurang siaik lo kabanyo dah. Ah, yalah, ya. Mak pulang ciek tadi lah, nunggu anak bini rumah, ha. Tah kok ka dokter gini kah? Ah, yalah. Ya. Ah, lah, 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 ya, Mak. Kan ko cek ikan, ah. Ai, Mak, lai ko. Yang Mak pitih agak satuih lah kan, ah. Ndak ado Mak pitih lah, anak kurang siaik lo, bini yang dulu tanak ikan, ah. Baliak ndak ado di rumah kan, ah. Ai, alah, eh. Patang kan Mak lah nyalang pitih 300 patang dak. Tu kini kan nyalang pitih lo, Mak. Karajo 2 ari baru, ah, tekor, tekor. Indak, nan patang tu untuak bini nan partamo, Mak. Tu bini nan kaduo dek Mak lai ko. Ai, alah. Lah bara Mak nyalang pitih ko? Ya, kalau kini, kalau bisa, pinjam satuih kan, ganto 400 kan. So, potong aja gaji kan. Alah, karajo. Jan maetong anak ka ka makan, anak kan je nyo. Ya, lah. Karajo 2 ari, nan pitih 400. Lah tekor nyo lah. Tapi baa lah, ka mamak ka baa lah. Eh, kan ya. Ma lah pitih tadi, Mak, ah. Nak ka ma carian makan. Ah, kau, Mak, ah. Ah, oke, kan, ah. Ah, jadi, jadi, Mak. Eh, pakakeh tu, ah, Mak. Oh, iyo, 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 iyo. Ah. Deh, andeh asok lah, mamak ko taruih, asok lah. Ah, bilo ko masak mamak, eh, sakali lagi karajo di tampek awak, yo. Ayo, Mak, ka balakang lah, Mak, ah. Ade, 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 Mak, Mak, saya kan lah. Ayo. Ah, parasaan tadi panuah rokok ambo lah. Ai, alah, mamak lah, dipasalin aja rokok. Ai, alah, ndak salasai mamak ko.